Jaga ma adekmu an. Naeng muli ma na au. Jaga ma, pagodang ma i. Unang tinggalhon hami, Oma. Mulai detik on unang be sai lului hami. Wah, hatop ma na laku jabo bah. Baru isu neng si Deti o. O Deti. Su tempel bah. Iya, iya. Deti. Bah, di jolo dope hita. Wah, tadi pe hita songon i. Bah, nga di jolo umakmu tu au jabo. Ndang iboto ho roha. Ndang ito. Nga tinggal di jolo ma ito. Barang tu ari ro ibana tu jabungku. Alai so adong dipaboa umak tu au ito. Pokokna nga di jolo umakmu tu au jabu on. Molo boi, merek ma sian jabungku. Ndang mungkin di jolo umakku, dia buktina? Unang percaya, paima da, sai buat buktina da. Nyo bereng buktina on. Jaha di si Denggan. Aduh, aduh, aduh. Tuh, dope do. Ba toho ma da, na dipuru marga i tau. Ito, lek ma dijangka na waktu na ito. Ah, ndang porlu jangka-jangka waktu. Pokokna sadari on, ingkon merek do saja bokko. Ito, minta tolong ma jo ito. Ah, ndang boi. Sadari on ingkon merek do saja bokko. Gabe di dia do tinggal ito. Bah, urusanmu ma, ho manjalahi. I do hata ni umakmu tu au. Ndang porduli manang boha ho. Yang penting laho saja bokko. Minta tolong ma jo ito. Lek ma jo di au waktu ito. Di dia do tinggal au ito. Ito, minta tolong ma ito. Ito, minta tolong ma jo ito. Ah, ndang minta tolong na. Dia ma ito lah ito. Ito, minta tolong ma jo ito. Di dia do tinggal au ito. Toe ma, molo ma saja bokko. Ito, lek ma jo di au waktu. Ah, ndang adong waktuna. Ah, tong, boba si, boba si sude. Ah. Ato. Ito, tolong ma jo ito. Ah, tolong, tolong na. Sedangkan umak ndang peduli tu ho, apalagi au. Ato. Boba si ma sude bajumi. Hurang dope urusanku di sana. Ai na leleng ma i. Ah, patu i. Ato, laho saja bokko. Ito, lek ma jo di au waktu. Ndang adong so lek la waktu, lek waktu. Laho, laho, laho saja bokko. Gabe di dia do tinggal ito. Ato, laho saja bokko. Ito, lek ma jo di au waktu ito. Adong. Ito. Ah, laho ma sangko. Ito, lek ma jo di au. Ato, laho ma sangko. Udah, udah, udah. Gabe di dia do tinggal ito. Jalahi tempat tinggal, udah perlu dia sih. Minta tolong ma jo ito. Sedangkan umak udah peduli tu, apalagi au. Marsogot, molo roha tu son, molo dison dope bereng. Ito, minta tolong jo ito. Asik lagi. Gabe sisongon on ma sitaonon ni boru nang bapa nang marujung ngolu. Kak. Oh, aha i, Dek? Adong do kos-kosan na kosong, Kak? Oh, pas kita lagi kosong, Dek. Nunga ro. Di gadis omakku jabunari. Oh, tahe ngeri na ya. Jadi tu dia omakmi. Ndang boto, Kak, tu dia omak. Nya, nya, sudah dong, biar. Biar aja, nah. Mauliate ma Tuhan, nga dapot ahu be tempat tinggal. Bapa, dison ma ahu tinggal. Luhut so haubatan, tiap so tarpabuni ma di ahu borumu on. Gabe marsuap-suap ilu nama ahu, Bapa. Marhiar-hiar ahu dison. Selalu donganku dison, Bapa. Berani pulu do rohami, Oma, maninggalhon ahu borumu. Halo, Da. Oh. Di dia do jabu ni si Teti, Sofia ni bana tinggal, Da. Di dia do jabu ni, di dia bana tinggal. Boru Tumanggor, Da. Oh, boru Tumanggor. Oh, di sana do kayak mana pintu. Di dia do. Nyon, nyon. Mauliate, Da. On do ra jabuna. Teti. Oh. Oh, Teti. Oh, dia tu, Ma. Pola jo hal be, nga sae be. Naeng ro pe au son naeng mangalehon adekmu do au. Ro ma adekmu, pagodang. Nah. Balungna, Oma. Pas, mauliate ma. Nah, ma, nah, nah. Jaga ma adekmu on. Naeng muli ma na au. Jaga ma, pagodang ma i. Unang tidak ku kami, Oma. Mulai detik on unang be silului hami. Alat dia ma parsilanganta. Unang be silului hami, unang telepon. Jaga ma adekmu on. Unang tidak ku kami, Oma. Bu. Iya. Ada apa ya, Dek? Bu, ada jual susu ya, Bu? Ada. Susu apa ya? Susu untuk anak kecil aja, Bu. Tapi, Bu, Bisa nggak ngutang, Bu? Soalnya aku nggak punya uang. Iya, emangnya kenapa sih? Orang tua kami udah pergi ninggalin kami. Oh, iyalah, Nak, Nak, tunggu ya, Nak, ya, aku di karya. Ini bisa ya, Dek, ya? Iya. Udah, udah nggak usah ini Ibu kasih ya, untuk adikmu aja. Nah, biar adikmu nggak nangis-nangis lagi ya, Nak, ya. Makasih ya, Bu. Iya. Nanti aku bayar ya, Bu. Nggak usah, udah ini untuk adiknya aja ya, Nak, ya. Iya. Sekali lagi makasih ya, Bu. Iya, hati-hati ya, Nak. Iya, Bu. Olo nai rohamu ma, manang di pomparan ni na dua. Sibor magodang ma ho anggingku. Hubaen pe na sitolak ni gogoku. Laho pagodang-godang ho. Alai ise do tahe dibaen oma au goar ni anggingku. So adong dipaboa oma i nangkin tu au. Ise ma hubaen ate goarna. Si aha ma hubaen goarmu anggi? Si ari na uli. Asa lam denggan-denggan parngoluanta. Nang dong i pansarianta. Karejo ma jolo au bah. Asa nang mangurus susu ni anggingku. Sabar ma ho da anggi. Na laho do hita mangalului botok-botok asa adong hepengta on. Iya, mau mungkin di komus. Ti. Ti. Sini. Itu bisa aku main di jual. Dijual aku dan lagi jabuno. Itu dia malah si Teti. Kan mungkin dijual ya, belum. Dalam lu boto-boto. Susah mau jadi dagang. Oh Tuhan, boto-boto pe sedang do tu boto. Boha ma na nasibku dohot anggingku. Oh ma, boto pe do menulis apa. Apa na semenjanggiku? Tema janggi. Tema janggi. Dia malah stiker mai. Jadi maneng modom i. Manang do jabuna. Eh, Tuti. Eh, tunggu dulu, Dek. Kau anaknya siapa itu, Nya? Si Ratna itu? Iya. Eh, tahe. Kasihannya adikmu ini. Terus ke mana nya mamakmu itu? Nggak tahu, Kak. Kan udah ditinggalin. Eh, terus rumah kalian itu? Udah dijual. Oh, aduh. Kasihan amat. Terus mau ke mana nya kalian ini, Dek? Mau ke rumah, Kak. Oh. Lupa masuk. Eh, kasihan adikmu ini ya. Baik-baiklah kalian ya, Dek, ya. Jangan kayak gitu nya mamakmu. Dari muda pun kayak gitu. Anak gadis pun jojang mamakmu itu. Harus ngerti aja lah ya. Jadi udah kawin lagi mamakmu itu? Iya. Udah ya. Udah lah ya, Dek, ya, jaga-jaga lah adikmu nih ya. Udah? Iya, Kak, pulang dulu kan. Iya, iya. Eh, tahe. Masih ditinggalkannya anaknya itu. Eh, entah ke mana lah hatinya itu ya. Eh, tahe. Mau ma i. Oh, leleng ma laku jabu. Tapi biasana tong do laku jabu dison. Mura do umbahen hargana lah. Tambah menarik tu na i jabu. Oma, nunga diata jeba keluarganta. Holan ala ni pangalahon ni omakku do. Asi rohamu, Ma. Leleng jo hami gellengmu. Mulak ma ho, Ma. Asi roham, leleng jo hami ho. Asi rohamu, Ma. Bere jo hami gellengmu. Roma. Ise ho? Nira ito do be au. Oh, si Teti. Oh, si Teti. Bisa jatuh na sonari. Eh, dison. Serius, Teti, so kutinggal. Olo, Roma. Alai beta ma jo masuk. Pantasan do, na waktu i laho tu jabumuna, adong tulisan disi, rumah ini dijual, ninna. Aha na masa di otik tu? Dungo rohangku ma caritona, Roma. Songon dia? Dokkon ma so huboto. Dijual omakku jabu nami tanpa so huboto. Ini diusir pangur jabu i ma sian i. Jadi tu dia laho, Teti? Nga muli do omakku. Nga muli. Jadi on, ise dakdanak on? Anggingku ma. Oh, anggimu. Sian dia dalan anggimu? Isi marujung bapakku. Hape nga denggan ke pamatang ni omakku. Dung 2 taon, ro ma omakku mangalehon anggingku. Alana naeng muli ibana. Ya Tuhan, cik na dua Teti. Ndang tardok au be sude, Roma. Anggo songon i Teti, mulak ma jo da. Naeng do nian leleng au di Soppeng. Alai adong urusanku dison. Sogot so pe au da. Olo, ro ma, ale manat da. Mulak jo da. Tabo nai ho ro ma, dohot parngoluonmu pe. Ba songon hami on. Ala on marsogot pe so adong. Naeng tu dia ho, Tetti? Naeng mamulung au, Pang. Naeng mamulung ho? Boanonmu ma adikmu mamulung. Olo, gadis ma jaga ison. Beta he. Beta ma, so dohot au, so dongani hamuna. Kan maila ho, anu dicapi jolma ho. Eh, Tetti. Anggo hata ni jolma i do dipatangi-tangi, ndang guna ni i. Hata ni Tuhan i do sintononton. Beta ma. Beta ma. Ini kenapa mau gini, Tetti? Adong pale, beta. Jadi ma. Tu dia do laho mulak ho? Tu dia do na do. Jadi songon on ma, Tetti, ho. Tiap ari jo tinggal do Tetti ho. I do, Pang. Hupadokkon au be. Udut nai ate, Tetti, maninggalhon hamu songon on i. Naeng molo musik ni adikmu on i. Beta ma tapadalan musik i. Au pe songon na mauas au, mana tau na di sana adong aha. Dah. Paima jo da, Tetti, da. Asa hualap jo minggu pindo marita da. Na, Tetti. Minum jo na. Tajual ho jo boto ti, Bang. Asa tumani orang jo manuhor susu ni ambingku. Di dia do tokena? Di san ma. Oi, kan mangus ni. Ito, timbang ho jo, Bang, boto on. Asa adong jo parsusu ni ambingku. Bagak do bege di. Ah, nian do. Aha, 10.000 dia. Terbaik tu 10.000. Tunggu dah. Kilo do. Oh. Nah. Mauliate, Ito. Olo, olo, olo. Mauliate, Ito. Ndang tadokkon aha be sude, Mama. Hape pang molo ingot uju ho. Mangina ma hamuna pang. Imba da. Ai so ma ho di porti do pang. Toe ma, Tetti. Mulak jo da. Manang tinggal tu sope da. Mauliate da, Mama. Ue, tahe anggingku. Mauliate ma Tuhan. Nang pe saotik dapot ahu, nga lumayan on manuhor usu ni anggingku. Ih, lu pulang barang mana ni? Aduh, tergel dope ni. Barangmu. Nah, oh. Sona las ko. Ndang dipikiri ho. Bali badang marsak. Na piga on, holan marnipi ahu sikutik. Na wala nang ibana. Hudia godang hepeng anggo gelleng iba alai na mangan na dao. Itu na hupikiri torus. Jadi maksudmu songon dia, baen ma tong dokkon ma, saba dao boi aba boi urupi. Unang pendam-pendam na di roham. Ahu sandiri pe merasa do halak i disan padua-dua, boha ma baenon ni mana naeng marorot anggina i. Hape nang sian puda ni na i marumur piga taon dope. Jadi molo songon nang halak i nga boi tong sekalian mangurupi ho martiga-tiga. Baen ma, pabos ma roham. Asa jemput pe halak i, kalak pe tuson. Unang mise ma tangis, sai tu ma tangis ho. Oma. Nga mandungok hami, Oma. Mulak ma ho, asi roham mangida anggingku. Nang pe tung holan anggingku alaponmu, nga las rohangku, Oma. Mulak ma ho, Oma. Jadi ikhlas do ho? Ikhlas da. Ahu hupikir do halak i san saleleng on. Boha ma imana marorot dakdanak, hape halak i pe tinggal ingananna jabu sapetak do. Ndang binoto mangan songon dia keadaan ni halak i saonari nuaeng. Baen ma, tadudu pe halak i, sakalak ma halak i, pos ma roham. Baen ma. Asal ma boi annon halak i son mangurupi ho, atau annon ho boi annon ho mangurus angka jualanmon. Mauliate, mauliate, mauliate. Songon hansit ulungku, badanku pe hansit sude. Lam ma jo mamulung, Bang. Molo ndang laho ni mamulung, aha pe nami. Nunga mabiar mungkin ro anak anggingku. Na muba do ho, boasa bisa pingsan ho? Naeng laho hea do nangkin au mamunu. Hape tofu hansit ulungku. Badanku pe sude hansit. Nang paksa i nantong molo hansit ulungmu. Jadi molo so tuson nangkin au, tangis-tangis ma adekmu on. Ndang tardok au be sude. Molo so laho au mamulung, ndang adong hepeng nami. Apala laho au mamulung, tong do mangan so mangan hami. Holan manuhor susu ni anggingku pe nian. Eh, tahe Tetti. Hansit nai taon ho. Anggo songon i beta ma tu jabungku. Mauliate ma ro, Amang. Alai loas ma jabu on, Amang. Molo tung pe laho sian jabu on, Amang ma na nian ro mangalap au. Anggo so olo ho tinggal di jabungku, pinomat pangol sadarion tu jabungku. Andung ma nang manguhot muse ison, di amang anggimon. Ndang asi ro mida adekmon. Beta ma di jabungku. Beta ro ma burju ma, Pak. Anggo songon i beta ma. Bisa ma jo papeak-peak da. Bisa ubat jo obat ni. Alai ma. Baen ma jo da, ubat jo obat da. Na Tetti. Inum ma jo na obatmu. Mauliate da, Amang. Istirahat ma jo Tetti. Songon na badanmi. Asing. Songon na so tabo hilalangku rasangku. Aha do na mamaku? Roma. Roma. Oi. Hei, Tetti. Mulak ma ate. Hei, ma jo tongkin nai. Songon na so tabo hilalangku rasangku tompu. Beta naeng ro do omakku naeng manjemput hami. Ro do tongkin nai Tetti. Ale Tetti. Ndang hansit roham mida Tetti. Alani ibana songon angka muna pa. Boha do hansit rohangku mamereng jolma na manubuan au. Ba molo so adong ibana, ndang mungkin boi au lahir tu portibi on. Tung songon dia pe pangalaho ni omakki, anggo holongku tong do hot tu omakki. Eh, ale Tetti. Jolma sioloi poda tong ho. Tapi ima parbaen ni Tetti tu ho. Alai tong do ibaen ho sangap ibana. Ndang mungkin hansit rohangku mangido omakku. Mungkin na lilu do waktu i partondionna. Makana gabe songon sitaonon nami. Alai porsea do tu Tuhan i. Paubaonna di roha ni omakku. Holan sada do hata ni Tuhan i na husihol. Ingkon pasangaponmu do natorasmu asa martua ho. Jala leleng mangolu di tano na binahen ni Jahowa Debatam di ho. Ai omakki do Debata na umida. Toho do i Tetti. Anggo songon i beta ma asa hudongani ho. Andung ma nang manguhot di dalanan. Beta. Aduh, naik lagi. Tet, Teti, Teti. Markokok ke jauh ni. Naik kelakon. Cukup aja. tetangga. Permisi, Eda. Ai. Disi dope halak si Teti tinggal, Eda? Teti. Nah, dohot adikna, Eda. Dohot adikna i? Huboto, ate. Disi do si Teti dope? Oma si Tiara? Coba lah, Putu. Ndang ada rumah. Mardopot jabuna, Eda. Oh, markara-kara dia, Kak, e. Aha do markara-kara, Eda? Marbotut-botut. Mauliate da, Eda, da. Olo, Eda. Gula marbotut-botut do pantasan na lewat tadi sopot-sopot ni borungki, ibu anu nangis ni ibu anu. Ndang botokna ra sampa-sampa ni parkosor do ra, na pola kosor. Nidokna i nangkin karejo ni halak i, ama karejo ni. Ndang iboto halak i, na ibereng do ra i pambuat boni ya, be. Itu markara-kara. Iya, nak lagi ya, mata lulu ya lagi. Tasna do ra ni bona i ndang marbotut i. Dia do mungkin ma marbotut sambil manggendong-gendong adikna i. Ima borungku, na marsala hamu na dua. Minta maaf ma au boru. Tujuan nami ro tuson naeng mamboan hamu na dua do. Asa rap hita. Maaf ma au boru. Olo, Ma. Ndang hansit rohangku tu uma. Alai alana asi do rohangku mamereng anggingku. Ndang terbereng au ibana songon on. Ibarat ma hita. Kan setuju do, Pak, rap hita. Setuju do disi. Jala saleleng on pe nga hudokkon tu ho, Ma. Ai hubereng do saleleng on ho selama rap hita. Na sai selalu do ho marangan-angan, selalu ndang fokus ho di karejom. Hape ternyata na sai halak on na dua do hape pikiri ho. Ba jadi sonari las ma roham. Ma, nga tarap be halak on na dua, asa taboan halak on tu jabunta. Jala ho pe Teti, burju-burju ma ho annon molo dung di jabunta da. Asa boi hita marsiurup-urupan. Ho ma annon marorot anggim on di jabu, dohot mangurupi omakmu di jabu, ala on do kegiatan na martiga-tiga do ba. Jadi, ala na olo borhat ma hita ba, susun ma barangmu Teti. Asa borhat hita. Olo, Bapa. Tarima Teti. Las ma roham. Na marbelak Teti dohot uda mangalap hamu na dua. Denggan-denggan ma annon dohot halak i da. Huboto sude aha na didokkon halak i. Mandok mauliate ma tu Tuhan i. Ditangihon Tuhan i do sude angka tangiangmu dohot angka ilumi sude naung marrabuan i. Pos ma roham, denggan do hamu sogot. Anggo songon i mulak ma jo Teti da. Ale Roma, mauliate da sude di haburjuonmi. Denggan-denggan Teti da. Mulak jo Teti da. Mauliate da, Dek. Olo. Olo da, mulak jo da. Olo. Mauliate ma Tuhan, Nga itangihon ho be pangidoan ni si Tetti i. Ndang saleleng na hansit i loasonmu taonon ni si Tetti on. Nuaeng nga dilehon ho sada halongangan tu ibana. Pasupasu ma ibana Tuhan. Nga sai susuk ho bajumi? Mama. Buat ma na selampe da. Kita pergi, pergi, kita pergi, pergi, kita pergi, pergi. Mainannya tinggalkan aja ya. Nanti di sana kita ambil mainan anak ya. Oma, paima jo tongkin da. Salah jo tongkin. Kak. Oh. Oh, permisi ma jo da, Kak. Mau ke mana kau, Dek? Naeng laho, Kak, nga ialap umakku au. Oh, iyalah, iya, iya, iya. Denggan-denggan ho da, Tetti. Oh, Kak. Burju ho tu omakmi da. Unang sai alo-alo omakmi da. Laho ma ho, laho ma ho. Laho ma jo da, Kak. Oh, laho, laho. Hati-hati, Dek, da. Iya, hati-hati. Laho, laho, laho.